Noswaith dda, a chroeso cynnes i bodlediad o'r hwyrol weddi Eglwys Dewi Sant ar y deuddegfed Sul wedi'r Drindod. Tua dwy, teir gwaith y flwyddyn, dyn ni'n defnyddio'r litany ar gyfer ein gweddïau. Ac er nad ydym yn yr eglwys, bydd y litany ar gân yn rhan o'n gwasanaeth heno. O tyred i'n iachau, caredig ysbryd, tydi sy'n esmwythau ein derau'r bywyd. Er dyfned ydyw'r loes, er trafned ydyw'r groes, dwg ni bob dydd am oes annes i'r gwyn fyd. O tyred i fwynhau y rhai drylliedig, tydi sy'n cadarnhau y gorsen ysig. Pan fyddo'r storom gref yn llenwi'r byd a'r nef, gair a hyfryd lef na'r gwynt yn fuddig. O tyred i'n glanhau o bob anwiredd, rhag cael y drws yng nghau pan ddel y diwedd. O gwasgaron na'r bedd, a dwg ni ar dy wedd, i beswylhau dy hef, uwchlaw pob llygredd. Os dywedwn ein bod yn ddi-bechod, yr ydym yn ein twyllo ein hunain ac nid yw'r gwirionedd ynom. Os cyffeswn ein pechodau, y mae fe yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac fe fyddeia, felly, i ni ein pechodau, a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaeni nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwareded ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n cynorthwyo. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. O na foliannet yr Arglwydd am ei faioni, a'i ryfeddodau i feibion dynion, a berthant hefyd a berthnoliant, a mynegant ei weithredoedd ef mewn gorfoledd. Y rhai a ddisgynnant mewn llongau i'r môr, gan wneuthur eu gorchwyl mewn dyfroedd mawrion. Hwy a welant weithredoedd yr Arglwydd, a'i ryfeddodau yn y dyfnder. Canys efe orchymyn a chyfyd ymhestlwynt, a'r hwn a fyrchafai donnau ef. Hwy a esgynnant i'r nefoedd, disgynnant i'r dyfnder, talf eu henaid gan y flinder. Ymdorant ac ymsymudant fel meddwyn, a'i holl ddoethineb a ballodd. Yna gwaeddant ar yr Arglwydd yn eu cyfyngder, ac efe a'i dwg allan o'i gorthrymderau. Efe a wna'r ystorom yn dawel, a'i thonnau a ostegant. Yna llawenhant am eu gostegu, ac efe a'i dwg i'r porthladd a ddymunent. O na foliannet yr Arglwydd am ei faioni, a'i ryfeddodau i feibion dynion, a dyrchafant ef yng nghynulleidfa y bobl, a moliannat ef yn eisteddfod yr henuriaid. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oes. Amen. Darlleniad o'r trydydd pennod o lyfr Jona. Yna daeth gair yr Arglwydd at Jona yr ail dro a dweud, Cod, dos i Nineve, y ddinas fawr, a llefara wrthi y neges a ddywedaf fi wrthyt. Cododd Jona a mynd i Nineve yn ôl gair yr Arglwydd. Yr oedd Ninefe'n ddinas fawr iawn, yn daith tridiau ar ei thraws. Yna dechreuodd Jona fynd trwy'r ddinas, ac wedi mynd daith un diwrnod cyhoeddodd. Ymhen deugain diwrnod fe ddymchwelir Nineveh. Credodd pobl Nineveh yn Nuw, a chyhoeddasant ympryd a gwisgo sach leiain, o'r mwyaf hyd y lleiaf ohonynt. A phan ddaeth y newydd at frenin Nineveh, cododd yntau oddi ar ei orsedd, a diosg ei fantell a gwisgo sach liain ac eistedd mewn lludw. Gwnaeth broclamasiwn a'i gyhoeddi yn Nineveh. Trwy orchymyn y brenin a'i uchelwyr. Na fydded i ddyn nac anifail, gwartheg na defaid, brofi dim na fydded iddynt fwyta nac yfed. Bydded iddynt wisgo sach liain a galw yn daer ar Dduw. Bydded i bob un droi oddi wrth ei ffordd rygionus ac oddi wrth y trais sydd ar ei ddwylo. Pwy a ŵyr na fydd Duw yn edifyrhau eto, ac yn troi oddi wrth ei ddig mawr, fel na'n difethyr ni? Daw'r ail lith o'r drydedd bennod o Ddatguddiad Ioan. Ac at angel yr eglwys yn Laodicea, ysgrifenna, Dyma y mae'r Amen, y tyst ffyddlon a gwir a dechreuad creadigaeth Duw yn ei ddweud. Gwn am dy weithredoedd. Nid wyt nac yn oer nac yn boeth, gwyn fyd na fyddit yn oer neu yn boeth, ond gan mai claear ydwyt, heb fod nac yn boeth nac yn oer, fe'th boeraf allan o'm genau. Dweud yr wyt, rwy'n gyfoethog ac wedi casglu golud ac nid oes arnaf eisiau dim. Ac ni wyddost mai gwrthrych trueni a thosturi ydwyt, yn dlawd, yn ddall, yn noeth. Felly cynghoraf di i brynu gennyf fi aur wedi ei buro drwy dân, i ti ddod yn gyfoethog, a dillad gwyn i'w gwisgo i guddio gwarth dy noethni, ac i eli i iro dy lygaid, i ti gael gweld. Yr wyf i'n ceryddu ac yn disgyblu rhai a garaf. Bydd selog, felly, ac edifarha. Wele, yr wyf yn sefyll wrth y drws ac yn curo. Os clyw rhywun fy llais ac agor y drws, dof i mewn ato a swperaf gydag ef ac yntau gyda minnau. Yr hwn sy'n gorchfygu, rhof iddo eistedd gyda mi ar fy ngorsedd, megis y gorchfygais innau, ac yr eisteddais gyda'm tad ar ei orsedd ef. Yr hwn sydd ganddo glust, gwrandawed beth mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi. Yr awr hon arglwydd y gollangu dy was, mewn tangnefedd yn ôl dy air. Canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a baratoes ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r arglwydd a fo gyda chwi, a chyda ysbryd dithau, gweddïwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd drugarha wrthym. wyt yn y nefoedd, sanctaiddier dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Daroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a roi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Arglwydd pob nerth a chadernid ac awdur a rhoddwr pob daioni, planna'n ein calonnau gariad at dy enw, ychwanega arnom wir grefydd, maetha ni a phob daioni, ac wrth fawr drugaredd cynnal ni ynddynt, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fuddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch at y lygwn i ti o Arglwydd, ac o'th fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Dduw dad creawdwr nef a daear, trugarha wrthym. Dduw fab gwaredwr y byd, trugarha wrthym. Dduw ysbryd glân y diddanydd, trugarha wrthym. Y Drindod sanctaidd fendigaid ogoneddus tri pherson ac un Duw, trugarha wrthym. Na chofi Arglwydd ein camweddau, na chamweddau ein cyndadau, bydd rasol wrthym, arbed y bobl a waredaist a'th werthfawrocaf waed. Arbed ni, Arglwydd daionus. Oddi wrth bob drwg ac anffawd, oddi wrth falchder rhodres a rhagrith, oddi wrth cenfigen casineb malais a phob anghariad, gwared ni, Arglwydd daionus. Oddi wrth sarthni a diogi, oddi wrth fydolrwydd glythni a thrachwant, oddi wrth caledwch calon a dirmyg ar dair a'th orchymyn, gwared ni, Arglwydd daionus. Oddi wrth aniweirdeb a phob pechod cnawdol arall, oddi wrth holl dwyll y byd y cnawd a'r diafol, gwared ni, Arglwydd daionus. Oddi wrth fellt a themlsl, oddi wrth bla haint a newyn, oddi wrth drais rhyfel a llofruddiaeth, ac oddi wrth farwolaeth sydyn, gwared ni, Arglwydd daionus. Trwy ddirgelwch dy lân gnawdoliad, trwy d'enedigaeth sanctaidd, trwy dy fedydd dy ympryd a'th brofedigaeth, gwared ni, Arglwydd daionus. Trwy dy ing a'th chwys gwaedlyd, trwy dy groes a'th ddioddefaint, trwy dy werthfawr angau a'th gladdedigaeth, gwared ni, Arglwydd daionus. Trwy dy atgyfodiad gogoneddus a'th esgyniad, a thrwy ddyfodiad yr Ysbryd Glân, gwared ni, Arglwydd daionus. Yn holl amser ein trallod, yn holl amser ein ffyniant, yn awr angau ac yn nydd y farn, ar gwared ni, Arglwydd daionus. Yr ydym ni bechaduriaid yn deisyf arnat ein gwrando, o Arglwydd Dduw, ac ar i ti reoli a llywodraethu dy lân eglwys gyffredinol yn y ffordd iawn. Does a fwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti oleuo'r holl esgobion, offeiriaid a diaconiaid, ag iawn wybodaeth a deall ar dair, ac iddynt trwy eu pregeth a'i buchedd a'i fynegi a'i ddangos yn ddyladwy. Does a fwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti fendithio a chadw dy holl bobl, Does a fwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti roddith holl bobl ychwaneg o ras i wrando'n llawen dair sanctaidd, a'i dderbyn o ewyllys pur, ac i ddwyn ffrwythau'r ysbryd. Does a fwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Does a fwn arnat ein gwrando, o Arglwydd Dduw, ar i ti gadw a nerthu dy wasanaethyddes Elizabeth ein brenhines, i'th wasanaethu di mewn iawnder a glendid buchedd. Does a fwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti gynysgaedd uchel is y Senedd, Senedd Cymru, a holl weinidogion y goron a gras, doethineb a deall. Does a fwrn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti oleuo'r holl farnwyr ac ynadon, gan roddi iddynt ras i wneud cyfiawnder ac i amddiffyn y gwir. Dau safwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti fendithio a'th ras bawb sy'n dwyn awdurdod yn y lle hwn. Dau safwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti roddi'r genedl hon a phob cenedl arall undeb, heddwch a chytgord. Dau safwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Dau safwn arnat ein gwrando, Arglwydd Dduw, ar i ti roddi ni galon i'th garu a thofni, ac i fyw'n ddiysgeulus yn ôl d'orchmynion. Dau safwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti ddwyn i ffordd y gwirionedd bawb aeth ar gyfeiliorn ac a dwyllwyd. Dau safwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti nerthu rhai sy'n sefyll, a chysuro a chynorthwyo'r rhai egwan, a chyfodi'r rhai a syrthiodd, ac yn y diwedd daro Satan dan ein traed. Dau safwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti gymorth a diddanu pawb mewn perygl angen a thrallod. Dau safwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti gadw pawb sy'n teithio ar dir awyr fôr, pob gwraig wrth esgor plant, yr holl gleifion a phlant bychain, a thosturio wrth bawb sydd mewn caethiwed a charchar. Dau safwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti amddiffyn ac ymgeleddu gwragedd gweddwon a phlant amddifad, yr hen a'r unig, a phawb sy'n ddigartref ac mewn gorthrymder. Dau safwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti drugarhau wrth bob un, trudau safwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti faddau'n gelynion erlidwyr ac enllibwyr, a throi eu calonnau. Dau safwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Ar i ti roddi a chadw er ein lles ffrwythau'r ddaear, fel y gallwn ni a phob dyn a'i mwynhau'n ddiolchgar. Dau safwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Fod yn wiw gennyt roddi ni wir edifeirwch, maddau ni ein holl bechodau, esgeulustod a'n hanwybod, a'n cynysgaeddu â gras d'Ysbryd Glân, i wellhau ein buchedd yn ôl dair sanctaidd. Dau safwn arnat ein gwrando, Arglwydd daionus. Mab Duw, dau safwn arnat ein gwrando. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, dyroi ni dy dangnefedd. Grist clyw ni, Andrugarog clyw ni, o Grist. Arglwydd Arglwydd trugarha wrthym. Crist trugarha wrthym. Arglwydd trugarha wrthym. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Mae'r iachawdwriaeth rad yn ddigon i bob rhai, a gorwych ynom er glanhad pob pechod cas a bai. Daw tyrfa rif y gwlith yn iach drwy'r un y gwaed. Pwy ŵyr na byddaf yn eu plith yn lan o'm pen i'm traed. Er lletyd fyw fy mla, er dyfnder yw fy mriw, Aldir gaelead am iachha, mae Crist yn feddyg gwiw. Dan bwys euogrwydd di, edrychaf tua'r groes, lle llifodd gwaed mymrynwr cu, anfeidriol iawn ar oes. Ei nabod ef yn iawn, yw'r bywyd llawn o hedd, a gweld ei iachawdwriaeth iawn sydd yn dragwyddol wledd. Credodd pobl Ninefyr yn Nuw, a chyhoeddasant ympryd a gwisgo sachliain o'r mwyaf hyd y lleiaf ohonynt. Y chweched adnod o'r drydedd bennod o lyfr y proffwyd Jona. Dyn ni'n ôl heno gyda Jona. Jona y proffwyd anfodlon a gafodd ei anfon gan Dduw i alw pobl Ninefyr i edifarhau o'i drygioni. Doedd yr alwad hon ddim wedi apelio at Jona. I'r gwrthwyneb wir, cymaint oedd ei amharodrwydd i fuddhau, fe neidiodd Jona ar long gan geisio ffoi cyn belled â phosibl rhag Ninefeh. Ond, fel y gwyddom, daeth storom fawr a thaflwyd Jona i'r môr gan ei gydforwyr a'i adael yno i drengu yn y môr. Ond yn ffodus i Jona, daeth pysgodyn fawr a'i lyncu gan achub ei fywyd o eigion y dyfnfor. Fel y dwedes i y Sul diwethaf, nid stori yw hon am bysgodyn mawr, ond yn hytrach mae'n stori sy'n ymwneud ag unigolyn yn ymgodymu a'i alwad. Mae'n stori sy'n cynnwys themâu sy'n berthnasol i ni gyd. Yr awydd i ffoi rhag ein galwad, yr awydd i ffoi rhag Duw ar adegau. Mae'n stori sy'n ymwneud â'r alwad i edifarhau. Mae'n stori sydd yn ymwneud â'r amharodrwydd i edifarhau hefyd. Yng nghymeriad Jona, fe welwn ni rywbeth ohonom ein hunain, a'n pererindod ffydd bersonol ein hunain. Fe welwn ni y tensiwn sydd rhwng bod yn ffyddlon i Dduw a hefyd bod yn ffyddlon i ni ein hunain. Ac mae'r tensiwn hwnnw yn gallu bod yn un anodd a phoenus. Mae gennym i gyd y rhyddid i ddewis. Mae gennym i gyd y rhyddid i ffoi. Mae gennym y rhyddid i ymateb i'r alwad neu i'w hanwybyddu. Mae gennym y rhyddid i edifarhau neu'n aros yn anedifeiriol. Ynom y mae'r rhyddid i ddewis. Dyna sydd yn ein gwneud ni'n ddynol. Cofiwn am y salmydd yn canu, Canys gwnaethost ef, hynny yw dyn, y ddynoliaeth, ychydig is na'r angylion. Y brif wahaniaeth rhwng angylion a'r ddynoliaeth yw fod gan y ddynoliaeth y rhyddid i ddewis. Does gan angylion ddim. Y mae angylion yn ufuddhau i lais Duw, y mae Duw yn gorchymyn, a'r angylion yn ufuddhau yn ddi-gwestiwn. Y mae gan y ddynoliaeth, y mae gan ddyn, y dewis. Mae ganddo'r hawl i gwestiynu, i holi, ac i benderfynu dros ei hunan. Ein rhyddid i ddewis yw un o'r breintiau mwyaf a'r un o'r cyfrifoldebau mwyaf sydd gennym, a'r rhyddid hwn i ddewis sydd yn ein gwahaniaethu ni rhwng yr angylion a chreaduriaid y maes. Yr oedd gan Jona yr hawl i ddewis, yr hawl i ufuddhau a mynd i Nineveh neu ffoi. Pan ddaeth Duw i Jona am y tro cyntaf, ffoi a wnaeth. Pan ddaeth yr alwad iddo'r eildro, cododd Jona a mynd i Nineveh. Yr un oedd yr alwad, ond yr oedd profiadau Jona yn y llong ac ym mol y pysgodyn, roedd y profiadau dyrys a ddaeth i rhan Jona wedi eu newid, wedi eu ysgwyd. A dyna'r peth am y profiadau dyrys, fel y profiadau da a ddaw i'n rhan mewn bywyd, maen nhw yn ein newid ni, yn gwneud i ni weld pethau mewn ffordd wahanol, yn gwneud i ni weld ein bywydau mewn ffordd wahanol, yn gwneud i ni ailystyried cyfeiriad ein bywydau a'r dewisiadau a agorir o'n blaenau. Un o'r pethau sy'n hynod o rhwystredig am lyfr Jona, nid yw'r awdur yn dweud dim wrthym am y rhesymau oedd wedi peri i Jona ffoi, ac felly, yr ydym yn cael ein gadael i ddyfalu drosom ein hunain. Ar ddiwedd y llyfr, y mae Jona ei hun yn dweud ei fod wedi ffoi am nad oedd yn gweld unrhyw diben mewn galw pobl Nineveh i edifeirwch, am fod Duw yn Dduw graslon a thrugarog, araf i ddigio, mawr o dosturi. Felly pa ddiben oedd iddo fynd? Dyna resymu Jona, ta beth. Ond ai esgus oedd hwn i guddio resymau personol Jona, efallai ei ofn, ei ofn o gael ei wrthod gan bobl Nineveh, efallai'r ofn o golli ei einioes. Wedi'r cyfan, doedd yr Iddewon a'r Asyriaid ddim yn llawer o ffrindiau i ddweud y lleiaf. Pwy oedd Jona, y proffwyd di-nod hwn, i alw Nineveh, prif ddinas ymerodraeth Asyria, i edifarhau? Eto, roedd Jona yn broffwyd, a gwaith a swydd proffwyd yn y Hen Destament oedd mynd a chyhoeddi gair Duw, boed hynny'n gyfleus neu'n anghyfleus, bod hynny'n air i gadarnhau neu air i geryddu. Ond wedi cyrraedd y ddinas, cafodd Jona ei synnu ar yr ochr orau. Yn lle ei wrthod, Ymatebodd pobl ym Nineveh yn gadarnhaol i'r alwad i edifarhau. Doedd neb wedi gwawdio Jona, doedd neb wedi bygwth Jona, doedd neb wedi ei erlid allan o'r ddinas gan ei, gan ei alw'n wallgofyn. Cafodd ei genawdwri groesawiad. Credodd pobl Nineveh yn Nuw a chyhoeddasant ympryd a gwisgo sachliain i'r mwyaf hyd yr iengaf. Ac ar ben hynny, pan ddaeth y newyddion i glyw y brenin, gwnaeth yntau broclamasiwn. Bydded i bob un droi oddi wrth ei ffordd ddrygionus ac oddi wrth y trais sydd ar ei dwylo. Yn wahanol iawn i Jona, pan ddaeth alwad Duw y tro cyntaf, ffoi a wnaeth. Pan ddaeth yr alwad i bobl Ninefeh i edifarhau, gwnaethant hynny ar y gwrandawiad cyntaf. Ac yma fe gawn y gwrthgyferbyniad rhyfedd rhwng anufudd-dod Jona, proffwyd Duw, ac ufudd-dod pobl Ninefeh, a hwythau tu allan i gylch pobl Dduw, ond nid tu allan i'w ras a'i dosturi ef. O'i gwirfodd, trwy ymarfer ei rhyddid, fe edifarhaodd pobl Ninefeh. Ac yma fe welwn ni rhywbeth am natur edifeirwch, y weithred hollbwysig hon sy'n adfer perthynas, yn rhoi'r cyfle i ddechrau â llechen lân. Yn y weithred o edifarhau y mae modd rhoi heibio'r gorffennol er mwyn dal gafael mewn dyfodol newydd. Ond cyn y mae modd edifarhau, y mae angen gweld yr angen am edifarhau. Beth oedd neges Jona i'r bobl yn Ninefeh, ond sbardun i'r hyn yr oedd pobl Ninefeh eisoes yn gwybod yn ddwfn yn eu calonnau? Roedd y bobl wedi bod yn hen ymwybodol o'r llwybr dinistriol yr oeddent arni, ac yr oeddent yn barod i newid cyfeiriad. Ac mae edifeirwch yn golygu newid cyfeiriad, i symud ac i edrych tua chyfeiriad Duw, a symud i'r cyfeiriad hwnnw. Dyna hanfod edifeirwch. Mae'n weithred, mae'n broses, sydd yn ein symud ni o'r fan yr ydym yn ôl at Dduw. Mae'n ddewis sydd yn cael ei gynnig i ni bob tro, dyn ni fel Jona, yn ffoi. Mae'n ddewis sydd yn cael ei gynnig i ni, fel a gynigwyd i'r eglwys yn Laodicea, a'i ffydd wedi troi'n cleiar yn llyfr y datguddiad. Mae edifeirwch yn ddewis sydd ar gael i ni, ond fod gennym y clustiau i wrando ar alwad Duw yn ein galw ni yn ôl ato, a bod gennym y parodrwydd i newid cyfeiriad. Mae'r alwad yno. Mae'r ffordd i ni ddychweled yno. Ffordd a agorwyd i ni trwy farw aberthol Crist ar y groes. Ni sydd â'r gallu i ddewis. Ni sydd â'r rhyddid i ddewis. Mae gennym ni y rhyddid, y braint a'r cyfrifoldeb o ddewis. Bydded i ni arfer ein rhyddid yn ddoeth. Amen. Cad i'n ddilyn y buchem newydd, Clyw o Arglwydd lef dy blant, am rwymo fy bedydd, i gasau bob cnawd ol chwant. Bywyd newydd, glan, dir ac ryd, gydwyd gyda Christ a Nuw. Bywyd dydd gan y wlif gyfendif, dyna'r bywyd gad i'n fyw. Gad i'n dilyn y buchem newydd, yn y gymdeithas eglwys Grist, dwyn dan ganu feichiau'n gilydd, calonogi teithwyr trist, byw yng nghwmni seintiau'r oesau, a'u hanthemau am eu clyw. Tangnefedd Duw, sydd uwchlaw pob deall, a gadwa eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i Fab Iesu Grist ein Harglwydd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.